Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay hateten, komisaun ne'ebé tau matan ba veteranus presiza halo fiskalizasaun ba lista veteranus ne'ebé taka sai ona husi Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Sesta ne'e. Bem, ha'u hanoin lista ne'e kan desde 2000, tinan hirak liubá, adia tiha, klaru katak iha implementasaun la'ós de'it iha veteranus. Maibé ha'u fiar katak komisaun ne'ebé tau matan ba veteranus sira bele halo nia papél de fiskalizasaun. Agora, atu pronunsia ha'u la komprende o que é que passou. Klaru katak sira ne'ebé sai sasin, ne'e mós, ne'e dilema ida ke mosu desde uluk, tanba ne'e mak ita postpone nia verifikasaun dos dadus. Ha'u espera katak ho ministériu agora iha bele tau matan di'ak liu ba ida-ne'e, i ita tenke fiar. Klaru ke iha pagamentu, iha buat ruma sala, ita bele hadi'a iha futuru. Tá bem? Parlamentu iha hanoin ruma atu halo fiskalizasaun ida? Até agora seidauk, porque ha'u foin rona iha média. Ya. Komisaun kompetente iha ona, tá bem? Parlamentu Nasionál iha ona planu fiskalizasaun ka lae, hatán ba kestaun ne'e Prezidente Parlamentu Nasionál dehan, agora seidauk tanba Prezidente Parlamentu foin rona iha média. Antes ne'e Prezidente Parlamentu deklara katak sei halo lei hodi regula ema ne'ebé loke relijiaun. Nia prosesu oinsá, Fernanda dehan, ida-ne'e la'ós Parlamentu Nasionál nia papél de'it. Emerenciana Pinto, STL News.